Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore kembali teman sahabat Andi Cikatup. Nah, saat ini saya mau memberikan sedikit teori cara mengganti knalpot dari mode racing ke mode standar. Ini cuma teori aja, karena saya sudah ganti ya barusan, nggak lama sih, cuma sebentar, paling juga 15 menit beres itu. Nah, yang pertama, siapkan kunci obeng plus. Obeng plus ini yang biasa, tapi kalau misalkan teman-teman masih punya yang bawaan dari dealer, pakai itu juga bisa, lebih besar ininya ujungnya. Terus juga siapkan kunci 12. Kunci 12 udah itu aja. Kalau misalkan punya kunci T lebih mudah, tapi kalau kunci T pasti mentok di daerah sininya. Nah, sulit ya. Jadi kunci 12 nya yang kunci pas, tapi yang pendek ini panjang kan, ada yang pendek juga yang segini. Nah, langsung aja ya. Yang pertama, oh iya, juga kunci L yang bawaan dari dealernya ya, yang dibungkus di dalam jok. Nah, yang pertama teman-teman buka yang ini, kunci L, dan juga obengnya cuma ini aja sih, obengnya cuma ini sama yang di bawah. Nah, ini jangan lupa dibuka ya. Nah, ini di sini ada yang kunci biasa yang tinggal tekan itu. Nah, terus ini kalau sudah kebuka semuanya, tinggal buka ini kunci yang di dalam pakai kunci 12. Nah, ini dibuka. Nah, yang belakang jangan dulu dibuka, nanti bisa jatuh knalpotnya ya. Nah, ini terus juga ini dibuka. Kalau nggak punya kunci L juga nggak apa-apa, ini kan harus pakai kunci L ya. Tinggal langsung buka aja ini belakangnya, bautnya nih, buka, cek, buka, udah kelar. Ganti pasangan knalpot racing ataupun yang standar, beres. Dan pastikan kalau misalkan ganti knalpot jangan sampai miring ya. Nanti kalau miring knalpotnya suaranya bocor dan nggak enak didengar, dan juga cepat rusak ke mesin. Nah, mungkin sekali lagi ya, perlu diingat bahwa kuncinya cuma kunci 12, terus juga obeng, dan juga kunci L yang bawaan dari dealer yang kecil. Oke sob, mungkin segitu teorinya, silahkan dipraktekkan, karena nggak usah ngeluarin uang lah buat ganti knalpot, sendiri aja juga bisa, gampang kok. Karena prakteknya banyak di YouTube yang lain. Ini hanya sekedar teori aja. Semoga bermanfaat video saya kali ini. Oke, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.